haino haila amsogo trini naifi fanda onrokno sung soda chwalang channel jeng dini nokno fungna thangi tongo raimani bharok tuk Saima Khul Lubwi Bwrwiphang eng ko kaira tani bhik engmai kha angbu bariya nei Otono tini belai no lengka ang jibono tini ni hai hasang pujok ro washo ma kaya kho ang tini nok ni bagi phaikia o omor por am chayo nok no olok punung nei bagi nok jotono nai tongbi jeng Saima Saima ni laibu ma to jotono Saima no je Bwrwiphang o je jibu bokrok phobmani rutugui phai khumbui bulang manai je o khumbui kan laikha khumbui kan lai bharok jung ni khe babarai hoi thango bibini khe por por oi tong nei te bharok jung slai kan kha bharok jung kan khe na hoi thango bibi kan khe na por por amoni laibu mara te borok apro je fro raima je bini dong oi ne saka khumbui bar tui buk tor arona singni dong oi nei hinmano tui phai bono to tara tara koboli tong kha a jora bharok jung kawi singo bibi no obai nangano khibi thangke ang boro thanani bo bharok jungna kok khazar kha nogo amo baba wana jagi tongana ani kok no amo baba no saite ang lete nogo kifilia do ni bharok jung saka nge bharok jung saka ang te nogo kifilia pai nge apro ke no saka ta bharok jung no bo je nang o aro toirukung rukung nang thanga ke panthor malai na panthor ni malai ke para ba kotoma kaisa malai na jhandiri ni para o jhandiri bri jungni thane na chokha bo sanai tlang dikhnai bono je sakata chokha sanai tlang dikhnai hinke nang o jhandiri no chokha sanbayai lampra chapsini mane lama tungsini ti Bwrwiphang buphang bahai no phangsa tongnai a Bwrwiphang bedek bo teksini geje bono kok kachar kha eng kur kai rajani bik engmai khai angma bwrwiya ngthong Rachuk sok sini tholi maya khai angma bwrwiya ngthong sadla sini bawi maya khai angma bwrwiya ngthong tuiwa buksini tui khok maya khai angma bwrwiya ngthong abo hai hinai bono kok kachari kalang kha je eng kur kai rajani bik engmai khai angma bwrwiya ngthong hinai neng Khul Lubwi di nai abu phangsa kho kawai nge bo bini bhai kok ni moteno hawa thangate Khul Lubwi khata o Khul Lubwi mane jaga a Bwrwiphang obono Bwrwiphang channel rok nugui tongkhna tabo nai tongdi chini channel chobrai swala rajani Brindia rok phainai te rajani Brindia rok phaimani ulo nini khorang nok khana nai nini khorang nok khana oi raja ni Brindia rok raja no thang sainai te raja phainai abru raja nono tlangi thangnai nang afro rajani bihik isri engidi kuya ni bono samani on laibu marok tabuk bo juk mol brum romai kemaya chini Tripura hawa sajagi no tongo o ha tong sajagi thangana ang wan chugo nok nai tong di chini Tripura hani te bo laibu marok no funo bono ang oroni kok kisa jorari nai muchungo chini boro rok te eng kur kai hini Khul Lubwi mane chokha bai Khul Lubwi mane o chokha tamo 60% borong no sinik lagi chokha tamo jing norok no chokha ne sinim chokha bai Khul Lubwi mane rok phunu gna rok nai tong dikin channel sorai ke Bwrwiphang je ajorani ma tabo kenge ke iko tamo hinani khaksha khamka buphang rok thaibai kya nosto rok mai kha ngiti buiro botan khana haipano mo a jorani Bwrwiphang je Bwrwiphang phango kawai chini raimani bharok tuk Saima Khul Lubwi mani Bwrwiphang eng kur kai hinai norok nai di norok bo phainai phimano obo Gumoti district ni Omorpur amchani area bo riang para lahai obo klayo norok lamarok sia hingke sungdei jing location diuri una norok sangka hingke norok no chini channel nai tumani bagai jotono no khulommo te lamsogo te jotono no hambaya pharo Saima ni nakhai